Nala, komdu, sestu hjá okkur. Sasu, hvar hefur verið? Fyrirgefðu, Nala. Ég kom eins fljótt og ég gat. Nýjustu fréttir, Sasu. Eðar hátegn, ljósufjöll er í gífurlegri hættu. Hýjenurnar er að hrekja síðustu hjarðirnar og brott. Fuglin mættur. Náðið honum! Komdu ekki aftur, nema og vilja láta að éta þeim. Við verðum að gera eitthvað, Sarabía. Við verðum að berjast. Nala, Skari er konungurinn. En þú ert drottningin. Við skulum fara, áður en það verður of seint. Við verðum öll að standa saman og verja ljósu fjöll. Þetta er heimili okkar. Við megum aldrei yfirgefa það. Þetta er ekki heimilið sem ég þekkti. Okkar tími mun koma, Nala. Vertu þolinmóð, Sarabía. Konungurinn óskar þess að hitta þig. Ekki fara. Ég hræðist hann ekki. Má ekki bjóða þér, Sarabía? Það er meir en nóg til. Þú veiðir of mikið, Skari. Aðeins fullkomnað veiði aðleðina. Með hjálp hersveitana. Þú ert að eyða öllu. Skilur það ekki. Það er enginn til að andmæla mér. Við getum loksins tekið allt sem við viljum. Við? Fyrir löngu valdir þú Mufasa fram yfir mig. En núna er komin nýr konungur. Svo hætt að vera svona eigingjörn. Það ert þú sem ert eigingjörn. Hin ljónin lítuð til þín. Og meðan þú streytist á móti hafnaðu mér. Taktu þinn stað við hlið mér og við lifum í allsnægtum. Ég verð aldrei drottning þín. Þá héðan í frá, éta hýenurnar á undan ljónunum. Og þær skil ég ekki eftir mikla aðganga.